lau ao sinasina, po Aso Gafua o vaiaso e taitasi, aua ne i e misia. Fiafia lava e ofoolofo ma faatalofa i lau maimoaga, aemaise o le fita faafofoga a le atunuu pele Samoa i lenei afiafi. Manatu foi ua tau manuia faiva ma tiute ma lavasiga sa panoa eseese i ai i lenei aso. Malo le galulue, malo foi le tauatai, lea foi ua ae i manu lenei aso ma ona faatautaiga. I se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina, ia o lo o sufi ai le tofa ma le faautautaga aemaise o le faasoa a nai o tatou tama ma tina matutua i le talitonuga o le polokalame, o i latou ua lava le silafia ma le iloa e le gata i tafa eseese o le ola ma so o se faafitauli, ia na latou asa mai pei lava upu e masani ai le atunuu o i latou na asaina le gasua o le tai taeao. Atonu e taua foi le latou faasoa e le gata i tupulaga lalovaoa, ae taua mo le atunuu atoa i lenei foi vaitau, aemaise o le tatou soifua galulue e ala i le tuualalo ma le tuumumusu mai a nai o tatou tuaa. O lenei afiafi, fiafia e faailoa le uma faatasi ma le tama matua, susuga i le faifeau, le tofa po o le afioga ia Manuleleua, Lauese Manuleleua, i le afioaga o Vaimoso nei. Faasoa i le tatou polokalame i le tamaoaiga o le sosia ma le meaalofa a le Atua i lona foi soifuaga mai lava i lona talavou, seia oo mai i lenei vaitau, aemaise o le valaauina ma le soifua faaaogaina e le Atua e taua, ia aua le faasoa mo se feau mo tupulaga lalovaoa o le atunuu. Faafeiloai ma ofo alofa atu, ia, i lau susuga i le faifeau, ia, po o lau tofa foi Manuleleua. Faafetai i lenei avanoa ua mafai ona maua e tatou faasoa ma tatou mafuta, ia, e ala i lenei polokalame. Malo le soifua manuia. Faamalo, faafetai. Ae tatou te le i amata, ia, e muamua ona faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu, ua mafai foi ona maimoa mai i lenei polokalame ua taua o le Lauao Sinasina. Ia, viia lava le Atua ona o Lana tausiga, Lona agalelei ma Lana puipuiga, tatou maua ai le ola malolo lelei mai ia te Ia. Ia, o au na ou fanau i le aso 3 o Fepuali 1951. Ia, o le tama o le Vaimoso, Manuleleua Lauese. Ia, o le tina o le Poutasi Falealili, o le afafine o Tuitapa e goa ia Paipai. Ia, manatua foi o aso ia, a faapea e fanau se ulumatua, e pei e ola le aiga o le tina. Ia pei o i ina la lea na ou amata mai ai, na ou fanau mai tua i Poutasi Falealili, o le nuu lea o le loomatua sa faapena ona i ai. Ia, ma faasolosolo, o i ina foi na amata ai lau aoga. Prima 1, Prima 2, taimi o Primas i lena vaitau. Prima 1, Prima 2, uma loa, ia, sau loa i Apia. Le sauga lena i Apia e le i toe iloa ai Poutasi. Faaauau ai lava le aoga ma alu ai lava, ia ma iu ai lava. Ia, e pei o le vaitau lena ia, pei o le feagaiga tuai lena i lena vaitau. Lea o le a oo mai i le vaitaimi lenei, pei ua ola mai uso ma tuafafine, ae fai le tala e faapea, alu atu lava i le tou nuu. Ua pei ua o le a eseese ai olaga ma soifuaga ma mea fai faapena. Ia, a o polokalame lava a le tatou atunuu i ia aso. O le suiga tele lena lea ua i ai i lenei vaitau. Ua pei o lenei vaitau, pe le uluai tama po o le uluai fanau a le tina, pe ua le alu i le nuu, a ua matootua lea ua sulu agai ai i lenei vaitau. Pe tasi lena suiga eseesega sa i ai i lena vaitau e oo mai i lenei vaitaimi ua i ai. A ta foi i le amataga faamolemole Manuleleua, lea ua maua lou tupuaga na e soifua ae i Falealili, fai mai o le manu Samoa. E mafai ona e toe tau faamatalatala ni mea o e tau manatua o na aso, ia i le soifuaga, aua o le taua o le tatou polokalame, a faalogologo i le faasoa a outou matutua, ese le tele o le eseesega o le vaitau lenei ma le soifuaga na i ai i na aso. Ua e toe tau manatua ni nai vaega o lou tou foi soifuaga i lena vaitau i tua i Falealili? Atonu foi e taua po o ai se Falealili ua mafai ona maimoa ma faafofoga mai. Ia e taua e toe fafagu le soifuaga e faamaite i le soifua galulue faamolemole. Pei o le tulaga muamua lena sa i ai le tatou atunuu na vaitau, faapea o le uluai fanau lava a le tina e fanau i tua i le latou, fanau i lo latou aiga. Ia pei o le ala la lena na taola ifo ai taitai tuai i Poutasi, ia ona o polokalame, e pei ni mea tuufaasolo a le atunuu na mea. E le o toe maua i lenei vaitaimi pe a foi na ou fai atu, ua uma toatua lava lea ua tele ina ola i ai ma totonu o falemai. Ia a o vaitau na, ia, e pei e ola i le aiga o le tina ma le soifuaga ma polokalame sa i ai. A fua i ai 51 le tausaga na soifua mai ai, 70 ma ona tupu le matua o le soifua lea ua i ai. Mo. O lona uiga, e tele le suiga nei, le tulaga i femalagaaiga, tulaga tau aoga, ia aemaise ai foi o le eseesega ua i ai lenei soifuaga ma le soifuaga i na aso. Pei o le ala lena o le fesili foi lea i se tulaga i sau tau matau i aso o outou laiti, ia i le olaga faigata na asa ai nei o tatou tuaa faamolemole. Malie le A liliu i mea tau transport, tasi lava le pasi, lua pasi, a tele pasi ua tolu. E usu mai lava le taeao, faatoa toe alu lava i le afiafi i taimi uma manava galuega. Na vaitau. Ia, po o le a la lo fia vave alu i tua, ta te faatalitali se i manava le aufaigaluega, ia faatoa maua lea o le pasi i le o ai i tua. Vaitaimi na pasi e le toeaina e igoa ia Luafutu o le Lupe Uluiva. Ia, tasi le pasi ese sa i ai, ia pei o le pasi a le toeaina lea i uta ai ma Tootua. Ua galo igoa o pasi, ua galo igoa sa i ai, sa ese ai. Ia o pau na o taimi sa o ai, o taimi na o taavale. E usu, a usu mai tua, e usu mai le vaveao, a faatoa alu foi i tua, e pei o le a tagi Alisi. Taimi ua manava tagata faigaluega. A tulaga tau aoga, aua o le isi lena mea manaia le faasoa a le aumatutua, o le taimi nei, ua le gata ua faigofie aoga, tele ia avanoa e mafai ona aoaoina ai, lelei taavale, o le tulaga i le tausiga. Ae a na aso ma lo outou foi vaitau i le tulaga tau aoaoga na i ai, faamolemole, Manulelei. O le vaitau lena i taimi o aoaoga, o le faigofie ia i la te tilotilo i ai. Ia aemaise lava pei o lenei vaitau, ua sa le sasa. E oo lava i upu e fai atu i o i tamaiti, ua o lava tau i matua, omai matua felelei mai lava o i puleaoga. A o lena vaitau, e matutua ia tupulaga mai ai, a o le faigofie ia. A o lenei vaitau, ua laiti, a o le fefeu ia o amio mea i ai faapena. O le telega o le eseesega i lena vaitau ma lenei vaitau. A tutu tamaiti aoga, ua tutusa lelei ma faiaoga, le matutua i luga ma le vave o le tupu. Ae leai lava ni mea faapea pe faapea mai ua fasi le faiaoga po ua oso le faiaoga. E tasi lava le tala, o le usitai, o le manaia ia o lena vaitau. A fua la i ai, o le a le matua o lou soifua ae e toe me'i mai loa i lenei vaimoso? Pe a fua i lou soifuaga lea sa e soifua ai i Falealili. Vaitaimi na o matou e seiloga e matua 6 lelei tausaga faatoa e maulu i totonu i le aoga. Leai ni ia mea o preschool ma na mea pei o lenei vaitau ua amata ona aoo mai tamaiti 3 tausaga, 4 tausaga. O lena vaitaimi seiloga e 6 ia faatoa e maulu i totonu. Ia o le 6 ou aoga, 7 tausaga, o le lua lea na ou i ai i tua, ia ou sau loa i Apia. Uiga o le umi na talu na i ai. O le suiga foi lea o lou olaga i lau vaai, oo tatou i tua e ese foi le siosiomaga nei i na aso. Moi lava. Ina ua e me'i mai la i nei Upolu, o le isi lena fesuiaiga o lea e fai ma luitau o tupulaga i le vaitau lenei. O le suiga o le soifuaga ina ua tuua nuu i tua, e sau e pe lelei tatou e latalata i le taulaga ma mea e i ai aoga ma galuega. E mafai ona e faamatala lou oe foi soifuaga ma se ma sou silafia i lena vaitau i le suiga lea o lou olaga, faamolemole. O le mea lea e tupu i le vaitau lenei, pei a tau loa le sau i Apia, pei o la e alu i Niu Sila. O le soifuaga i tua, maopoopo, lelei, Manaia ma e faalogo lava i matua i taimi uma, taimi uma, taimi uma. Ae sau loa i inei i Apia, nofo aoga i inei i Apia, alu atu loa, ua sui style, ua pei ua fia kama'a uma tagata. Ae le iloa e tau atu ai le vaivai o le olaga ma le soifuaga la e i ai. E faapena foi la i soifuaga mai, ia tulou le motu tele o tatou i Salafai. E oo mai loa i inei, ua pei lava la ua oo i Ausetalia, ua fiu foi matua toe tatali mai, ua tau le alu i o. A o le vaega la lena, o le vave o le latou pue i o, ae vave foi ona maua a latou amio. Masalo o lea ua manino le vala lea sa fia maua ai sou finagalo i le tulaga i lou foi tupuaga ma lou soifua, e le gata i lou talavou, ia a o le taimi foi o tau papalu le soifua ma le ola vaeatu lou gutu ma le ava. Lea la ua manino, ia le faigata foi o lena vaitau, aemaise o le taua o lau faasoa i le mea lea o le leaga o pasi. Tasi le pasi e sau, ia e le pei o lenei taimi toeitiiti faalausosoo le sau o pasi. Ia, po o le le sau foi o se pasi ua tofu taavale. Tasee mai loa lea ina ua faasoloina e matua tulaga i lau aoaoga, ia ma galuega sa mafai ona faamanuiaina ai faamolemole tama. See mai loa lea i Vaimoso Primary School. Ia, ou aoga ai loa i ina i le 1959. Tusa e 6 lava tausaga o i totonu o le primary. Ia ona ou see loa lea i Faleata Junior High, vaitaimi na o Junior High, e le i ai ni college i lenei vaitau. Le suiga tele lena. Sau lava i le Junior High, alu i le High School, ia faasolo ae loa i le college pei ona i ai i lenei vaitau. Ia, e 3 tausaga o ou aoga i Faleata. Na ou amata i le 65, 67, 68. Ia ou alu loa lea i Avele, oi o le 3 tausaga o i ai i Faleata, na ou amata i le 65, 67, ia ma le 68, ia ou alu loa lea i Avele. 3 foi tausaga i Avele, uma Avele ou faasolo mai i tai TTC, 3 foi tausaga, 71 e tau i le 73, ia uma loa, ua uma TTC, ou toe foi loa, tofi loa au ou alu loa ou faiaoga i Faleata. O lea ua ou toe foi lava i le mea na ou aoga ai. Manu ta te le i mamao ese faamolemole Manuleleua. Manaia ia o le vala lea. Sau le primary school, faasolo ina ua e faasolo i Avele, ia o i tulaga i Faleata, e faasolo i Avele. Atonu foi e talafeauga, lea sa faamanatu le 100 tausaga a le Kolisi o Avele, vaeatu le faafofogaaga a le atunuu. O le a sau tau matau i totonu o le siosiomaga o aoga i na aso, ia aemaise o le suiga tele lea ua i ai, faamolemole, ia ma se luitau foi na e iloa i lena vaitau. Atonu e taua afai o lea e faafofoga mai nisi o la e aooga i aoga nei, aemaise o talavou, o se lui tele lena faamolemole Manuleleua. Manaia foi ia o lena vaitaimi, vaitaimi tatou alu atu i Avele. Ta te alu atu i Avele, na o le lua faiaoga Samoa, a o faiaoga uma o papalagi. Ia, pei na aoga taumate ai lava lena vaitaimi aua e pei e fou le faalogo foi ua feganui tagata. Ia, o lou tausaga lona lua i Avele, na taunuu mai ai Pisikoa po o le 69 ea lena, lea na taunuu mai ai Pisikoa i Samoa. Ia, ua atili ai na gefu le channel, ia aua o tama ia a feganui, e pei e olo faatasi foi na ia lena. Ia, o le uiga o lau tala o Pisikoa a, ia, i lena vaitau. Ae na matua lelei lava aoaoga, lelei aoaoga. Pei foi ona ou fai atu, e tino lelei tamaiti ma matutua, o le faigofie ia i faiaoga i lena vaitau. E leai ni problems pei o lenei vaitau ua i ai, ua faasolo ina laiti. Ia, o matou la i Avele a liliu lava, o lea la ou te fia talanoa i le mea e tau o le sasa. Avele e i ai lava le sasa faapitoa e tau o le cane. Pei o le mafiafia o le tamailima lea le mea ae umi. A fue ai oe e te faalogo atu lava i le u mai. E te faalogo atu lava le manaia o le seaiga atu. Sa aoao ai ma fai sa faatonu ai i lena vaitaimi. Ae sa lelei foi la tupulaga ma popoto. Leaga lea sa i ai lava le sasa sa tuu i ai. Pei o upu a le Afioga Paia a le Atua. Faatonu le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le toe kea e se. Ia o lenei vaitaimi, ua sa le sasa, a ua atili ai le amio leaga o tamaiti ma mea uma faapena. A fua i lou soifuaga aoga, o lea na sosolo lelei lava. O nai isi fanau, e le o iu lelei i aoga. O le feteenaiga lena lea e i ai i le vaitau lenei. A le tuuaina le fanau, e tuuaina le faatamala o matua. O le uiga foi lea o lau tala, a o le a sau tau matau nei ou tuaa i le faiga, aua e le faapea foi o le aoga, o lena vaitau tau sailiga o pili ma mea aooga ai, o pasese ma tulaga faapena, e mafai ona e faasoa ai faamolemole i le tou mafutaga ma nai ou matua, o le tau papaluga o le aoga lea, faamolemole. Nai ou matua, o se aiga matitiva, e le tagolima. Ia, na matai loa le toeaina, i le 51 na matai ai ea le toeaina ia Manuleleua, ia nofo loa ma le galuega. O ituaiga mafaufau foi na ua le tatau ona toe faigaluega ni tagata matai faapea mea ia. Ona nofo ai lea, ia ae tigaina ai na o si ou tina. O lou tina la o le taleni sa i ai, o le laga fala. Pei o le maualuluga o nofoa ia faaputugafala a le matou aiga, so o se ituaiga fala. Ia o mea la na sa matou ola ai, sa faatau fala le malosi o le tina sa i ai i lena vaitau. Ia, o le isi vaega mo le totogiina o pili, ia, matou e le tugnage mai le Aso Gafua e tau i le Aso Tofi. Faafetai foi i le sosia mai le Atua. Eli mai le tugnage, na aumai lea faaputu. Oo loa i le Aso Toonai, oo loa i le Aso Faraile, lalaga loa tamai ato laiti foi ia, fue loa lea i ai, ia na o ni pe na o le 5 pe 6 ni ato, ae ave tagi tugnage. Matou o loa lea i luma o le faleoloa lea o Eveni, ia, saofai ai. Mea na foi ta te alofa i nai tamaiti foi ia e faatau mea i tai, na ona taui mai ai, taui mai i le auala lea. Oo loa lea faatau. A ta loa le 11, ae vaai atu lava pe tasi le ato ua alu pe lua, ia luga loa o le ua, e tofu le lima ma le ato, ae alu i luga i ofisa ma mea i ai. E faafetai lava i tagata i lena vaitau. O i ina la lea e maua mai ai tupe ma mea faapena. O le itu i le mea tau meataumafa, ia, faafetai ai nai papalagi i le faiga o eleni. A o eleni foi i vaitaimi na, e le o toe maua i le vaitaimi lenei. E fai o le lapopoa o i'a, a o le manaia o totonu. Pei e afa le gao, afa le vai. A o le vaitaimi lenei, a tatala atu, ua pei lava na o le vai, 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 ua leai ni gao. Pei sa lelei mea foi i lena vaitau. E moni lava e tau leai se se ni taumafa tele ma ni tupe ma ni ae na manaia lava. Pei lava la o eleni lea na ola mai ai i lena vaitau. Ae toe o le uiga lea o lau fesili Manuleleua na ala ai ona ou tulitulia lau faasoa. A fua i lenei vaitau, ou te masalo e e le o toe faigofie le fai atu o le matua i le tamai tago e amo le ato lea, leaga e le i vaai i ai ma e le i tofo i ai. Taua lena o lau fesili, ia atonu foi ua taua ia mo le faafofogaaga a tupulaga lalovaoa, aemaise o le faafitauli tele lea e fai mai matua, ua le lava le tupe. Pe a fua la i lenei vaitau ua tele avanoa faigaluega ma tulaga faapena e maua ai fesoasoani ma nai o tatou tuaa. O lona uiga, o le taua lea o lau fesili i le vala lea, aua o lea ou te faalogologo i lau faasoa, o lea na sosolo lelei lau aoga, faasolo ane lava i Faleata e sui Avele, faaiu ane i le TTC e oo ina faigaluega. O lona uiga, e le i muta le finau a nai ou tuaa. Moni lava. O toe tau mei laitiiti lava i tua. Pei o le aiga o si ou tina na ala ai na mafua na iu le tele o matou aoga. Tuua loa le aoga, o loa i tua e faaputu le popo. Ia fai le salipopo, ia Ona maua ai lea o pili. Tai, na o tuuaga, a o vao aso uma mea uma, pei lava o le tugage a. E tugage i i, ae popo i tua. Pei o le itu lena lea na lelei ai ma sologa mai pili ma faasolosolo mai a. Seia oo lava ina ua ou maua TTC, sa matou, sa maua le matou faamanuiaga i lou tausaga lona lua i TTC, o le 5%. Maimau pe ana toe maua ni mea faapena i lenei vaitau. O le, o le tusa o le 72, na fai le 5% a le atunuu. Le taimi lena lea tatou te i lalo o Peretania, sa tatou faaaogaina le pauni, o le 10 seleni, o le afatala, o le pene, mea faapena. Ia ou te iloa e nefu tele le general i nai tamaiti pe a faasalalau atu na mea i lenei vaitau. O le taimi la lena, 72 lena na maua ai le 5%, toeitiiti lava 900. 900. Ia pei e tasi lena vaega na fesoasoani tele i polokalame foi a le atunuu na ala ai ona laki mai lena vaitaimi ma fai ai aoga. Ia, ae pei ina ua ou faiaoga, ia pei o i ina lea na toe maua ai le avanoa ou te totogiina mai ai pili o le matou vaega, o le lona tolu agai i lalo seia oo i le faaiuga. Pei o au lea ua palasi loa i ai le amoga i lena vaitaimi ina ua maua le aoga ia ma ua maua le faiaoga i ina pei ona faafofoga mai foi le tatou atunuu. Faafetai, lea ua ta oo tonu mai le vala lea, lea ua oo ai lau faasoa faamolemole Manuleleua. Ou te masalo o le vaitau lenei, ese foi augatupulaga. Tasi e ese mafaufauga, ese lagona ina ua faigaluega, tulou lou gutu ma le afi, ina ua faigaluega le isi, ese lava le mea lea e i ai le mafaufau. Ia ona o lea ua ola ane ua lelei fale, tulaga lelei, galuega a nai tuaa. Ae mo oe lava ia, o le a se mafaufauga ia te oe le tama ina ua e me'i mai i te faigaluega, lea ua e vaai i le mativa ma e silasila ma molimau, le a se mafaufauga na i ai ia te oe, ia e uunaia ai foi lau galuega faafaiaoga i lena vaitau? Faamolemole. Aua le agaga ia Taita, o lota fesoasoani i ota matua. Ua ua ta vaai ua leai se galuega a le toeaina, a o le toeaina, lelei lana kamuta. Toeaina sa kamuta, ae pei na matai loa, tuu loa le kamuta, ia ae fai le matai. Ia pei na o le tinā lea sa laga fala foi pei ona ou faasoa atu. O mea la na sa fesoasoani, ae ina ua maua lau galuega, faamama avega i le matou aiga. Ua le toe oi ni pili ma ni mea tusa o totogi o le faiaoga na sau lava ma alu sao loa i pili o le isi vaega laiti i lalo i ina pei ona matou tutupu mai ai ma matou feola mai ai i totonu o lenei nuu. Malo, lea ua tele lau faasoa i lou soifuaga. E mafai ona tautautala ina ua e me'i mai le isi laasaga o le soifuaga faiaiga, lea ua lua mafuta ma le tinā. O le uiga foi lea o le taua o le fesili lea faamolemole tama. O le isi lea luitau o lo o fesagai ma tupulaga i lenei vaitau. E le natia, e le ano foi le fesili i le ata o le laau. E pei o le mea noa i le fanau, le tulaga lea o le faiaiga tulou. Atonu e taua lau faasoa i le tau amataga o lo oulua aiga e fai ma lui i tupulaga talavou ina ua lua feiloai ma le loomatua i le faamolemole tama. Malo, faafetai. O lau tala na fai i ai, seiloga e te lua feoti, faatoa fai sou aiga. O le itu la lea mamafa ia te au, ou te le manao e lualuaina lou ou matua ma lou toalua, aua pei o le tele foi o isi tagata, pei ua alu uma le ola i le toalua, ae galo ai matua i le pogaki o le mea. Lea la na fai le matou tala ma ou matua, fai mai ia te au, e fai sou toalua ua ou matua. Ou fai atu, leai, seiloga e te tuu oulua i le eleele. Lea na taunuu lava. Ina ua umauma soifua o ou matua, ua lalo uma i le palapala, ia faatoa amata loa ona tilotilo i se mea faaopoopo mo au lava ia. Manaia le manaia lau tautinoga lea tama, ese le taua. Pei lava ona ou tau fai atu, o se lui mo tupulaga talavou leaga ua meanoa le taua o le mea lea o le nofo e tausi matua. Ia ona o le ese foi o le faamamafa ma suiga o le olaga ua i ai le talutalufou. Ae i ai mafuta, o le isi lea au fesili faamolemole Manuleleua. O le mafaufauga na papalo ai lo lua aiga, fai la ulua fanau, tau atiae ave i le aoga. O le isi na alu i tele le feagai ma le vaitau lenei. Ia pei o upu e masani ai tatou o lea o le teugatupe sili lava lea o le fanau i le aoga ma ave i tulaga faapena. E mafai ona e tau faasoa i nai vala ia atonu foi e fesoasoani mo matou. Malo, faafetai. Maua na fai le ma negotiation ma le Atua. Tai pei la na e faafofoga mai na ou fai atu, seiloga e oti ou matua, faatoa fai. Pe 3 ea tausaga ou nofo ou fai atu i le Atua, oi a, ou te nofo fua e a faapea. Aumai sou toalua. O criteria la ia na ou faia i le Atua. Aumai sou toalua, e muamua a oe, lua au, ma ona matua. Ia lea na aumai lava le toalua. O le 91 na ma faaipoipo. E le i ai foi se mea faapea, tai pei o mea foi ia. O foi pe na ui mai ai lau susuga. I love you, te alofa ia te oe. Faapena. E le, na ona faatoa i le Atua, aumai sou toalua. Na aumai lava lea e le Atua. Ma te le i talanoa foi, ma te le i faapea na ma uo pe na. Vaitaimi o faigaluega ia le matou aiga i tua i Poutasi, fomai ai. A o au la sa ou nofo i luga i fale fogafalelua na i luga i ina. Ia, o i ina na ma masani ai. Na ona ma feiloai fai atu, e a, ta te le o i lau toeaina. Ma ia e a, ta o. O le uiga o le tala, e aoga mo le tupulaga. Ua tele lava le aoga mo le tupulaga o le mea lea. E te le nofonofo lava e alu. Talanoa i le Atua i sou aiga aua le lumanai. Pei la na faafofoga mai, o faatoa i le Atua, aumai la sou toalua, e muamua oe, lua au ma matua. Lea na aumai lava e le Atua. Faafetai la i le Atua i le tali mai i lea vaega, leaga o lea ua na silafia lou loto ma lou mafaufau ma le agaga lea e i ai. A silasila i ai le ta talanoaga faasamasamanoa foi ma le tina o le aiga, e ese le faamanuiaina o lo oulua aiga. O lau fesili faamolemole Manuleleua, o le a se lua faataotoga, se lua plan na fatufatu ai lo oulua aiga aemaise o la oulua fanau manuia, faigaluega, tulelei, le molimau foi le atunuu. Atonu e taua la oulua ata faataoto lea, e mamanu ai foi nisi o aiga, se foi tupulaga ua mafai ona maimoa mai lea faatoa fai aiga, matou uma lava. Atonu foi e taua lau faasoa tama faamolemole. O le uiga o lau tala, ia maua le fealofani, maua le feoeoeai. O le tele o isi ulugalii e toe taapeape lava e le i atoa se tausaga. Ona o pogai mai luga, sese le motive na fai ai. Pei ona faafofoga mai o fai atu, na ou fai i le Atua aumai si ou toalua. E oo mai i le taimi lenei, talu mai le ma nofo, e le i oo faatasi lou lima i lea tina. Aisea? Leaga aumai e le Atua ia te au. E leai la se mea e ala ai ona ou toe fasia, a o lea na ou fai i le Atua e aumai si ou toalua. Lea la, e aoga mo le faafofogaaga a le toatele o le atunuu. Toatele ulugalii e nonofo nei ae taapeape taeao. Ona o le sese o le motive, ua mafua i nei mea o tupe ma nei mea mea faapena. O le isi foi mea e mafua ai mea nei, o galuega. Totonu o fale faigaluega, ua alu atu foi ua tilotilo ma ese le vaai, ia ma sui ai foi le mafaufau. Ona le mafaufau lea i le mea sa pe mativa, pe a, tautinoga sa fai i luma, luma o le faifeau. Ia ua ituai galo atoa na mea. Tau ma le suiga ua i ai foi lenei talu fou i le galuega faafaiaoga faamolemole, aua po o ai lava pe fai mai Palemia, Minisita o le Kapeneta, o le a lava ituaiga, ae pei o i na amata mai ai, ui mai le faiaoga e aoaoina. Faamolemole. Moi lava. O mea na sa pito i sili ona ou saua i aso ia. E lua lava la mea sa sili ona ou saua i aso ia. La e faafofoga mai atonu o lea foi e silasila mai nisi i ngā aoaoga. A tau loa lau ese pei, oh, o le saua. Ae lua lava mea na ou saua ai. O le le faia o le homework. ma le le usitai o le tamaitiiti. E matua tuu lava i ai le mea e fetaui foi mai e tusa ai ma le le usitai, o le le faia o le homework. O i foi e manaomia tele le fesoasoani a matua. E, o le galuega a le faiaoga e 24 itula. Le faiaoga lava ia ua commit lava ia i ai o le faiaoga. E alu le po atoa o se tali. Aua afai e 30 tamaiti, o faiai eseese uma foi na. E le tutusa uma. Ia afai la o le galuega pe fai pilioka mea faapena, ia toeitiiti lava aoga atoa ta te faiaoga ai i mataupu eseese. O faiai eseese uma foi na. Pei o le uiga lena o le tala. E le faigofie mo le faiaoga. Faiaoga ia e commit, la foi e manuia lana fanau. Aua e pei o le feedback lena o le mea, o lau fanau. A feolai lau fanau ae popoto ae manuia, o le reflection lena o lau galuega sa fai, ia oulua uma ma le tina. Manaia, ua taua le vala lea ua faasoa i ai, aua e tasi lea o tulaga ua fai ma faafitauli o lenei vaitau. E te masalo pe na i ai ni matua na o atu i lou saua. E le pei o lenei taimi. Ia, e le na ona paia o le tino o lau tama, ia, po o se fanau foi. Ia, o le ituaiga tulaga lena lea e feagai ma faiaoga. Ia, ae na matou ola ai foi matou, e le i, ia, aua o le taimi lava lena e le i mamalu le sa lea, sa le sasi. E le, o le ituaiga tulaga lena na i ai. Ae e pei o le taua lena o lau fesili aua o lea ua lava lou silafia faafaiaoga, ia, i le tulaga na ala ai ona lelei fanau i lena vaitau. Ta see mai lea lea faasolo ai le ta talanoaga. E mafai ona e faasoa i le tulaga lea i lou soifuaga ina ua valaauina oe i le galuega a le Atua. Taua o le vala lea faamolemole Manuleleua. Lo ulua soifua faaaogaina ma le tina o le aiga. Atu le afioga i le faletua. Ia i le galuega. Ia o le a sa oe tau matau i le amataga ma sau faasoa i le valaau a le Atua mo oulua faamolemole. E tau leai lava se eseesega tele ma le faiaoga. Leaga o tagata lava ia e faafesagai. Pau lava le eseesega ona o le itu faaleagaga. A o le mea tau o le teaching ia ma le preaching, tutusa lelei lava ma le faiaoga. A e le suesue foi le Afioga a le Atua, e le, e le lelei le faasoa. E fau ma soloi mea tau o le faafitauli. Ia aua e talanoa loa i le faafitauli, o lea ua e talanoa i le negative side o le tagata. O lona uiga e ala faafitauli, ua maulu i ai Satani i totonu. Ua le fiafia i le upu a le Atua, a ua fiafia ai i mea e tuugagauga o lenei olaga ma lenei mea faapena. E maua loa la le tagata i le mea lena, o le faigata ia ona toe liliu, faigata. E mea foi lea e tele ai tatou tala i susuga i faafeagaiga ma mea faapena. A o le upu lava lea e lauga, e lauga, e ala ona lauga le upu, ina ia suia loto ma suia olaga, ia ma suia le pupula. Ia o isi la ua faaulumalo, faasolo foi ina le fiafia i upu a le Afioga Paia a le Atua. Ia a lea a tatou talanoa i upu a le Afioga Paia a le Atua, ia e fa mea, o le aoai, o le aoao, o le faatonu, o le faapoto. A o mea na pei ua musu ai tagata. Toe tasi la fesili, o lea ua manino malamalama lou soifuaga ma le talaaga o lou lua aiga. Faafofoga foi le atunuu, ia, manuia la ulua fanau. Ia, lea foi ua lua galulue i le galuega a le Atua. Manuleleua faamolemole, aumaia sau tuualalo faatama. Ia, ua loa foi lou silafia i le soifuaga ma ona luitau ma tafa eseese mo tupulaga lalovaoa ma matou uma. Atonu e taua sau fautuaga, maua ai so matou manatu. Ia, matou te tali ai foi i faafitauli o lenei vaitau. Ia, ma taumafai ai matou ia mo le agai i le lumanai faamolemole. Ia, Samoa, o le augani a le pumate. A lelei na amata i totonu o le aiga, e manuia le Ekalesia, e manuia le Malo. O le reflection lena o le lelei o totonu o le aiga. Ae a leaga totonu o le aiga, na o faafitauli lava mea fetau ma puapuaga, e leai se mea lelei e maua. O le fautuaga, toaga e aoao le fanau, faatonutonu, aua le tuua le sasa. Ua ana faapea le finagalo i ai le Atua o fanua faapea mai, o sa. Ia leaga o le upu a le Atua, leaga e magumagu le mea la i totonu, taua ia o le mea la i totonu. Ae leaga sasa le tamaitiiti ina ia faatonutonu folau ai, ia aua le agaga o program lona lua lena a le Atua lea tatou te faatali ai. E le manaia la le vaai atu ua alu lau tama i le afi, ia lea e te alu oe i le ola e faavavau. O lena e iloa ai le le lelei o le faatonutonu folauga o tatou fanau. Malo faafetai. Manatu o lea ua faafofoga maua le atunuu, tupulaga lalovaoa foi ma Samoa atoa i le faasoa. Faafetai tele i lau susuga i le faifeau. Lalo lea ua faafofoga le atunuu i le faasoa a le tama matua. Ia po o le susuga i le faifeau ia Manuleleua Alauese Manuleleua o le afioaga o Vaimoso, tamaiti o le Manu Samoa i Falealili. Lea foi ua faasoa ma tufa mai le sosia ma le tamaoaiga na mamanu ai lona soifuaga i nai ona tuaa faasolo mai foi ina ua faatasia ma le tinā o le aiga le afioga i le faletua, lea foi e mamanu ai lo la aiga manuia lo la fanau nai ona alo tulou, ia aemaise o le falauina i le galuega a le Atua. Atonu ua i ai se feau taua ua taoto mo le faafofogaaga a tupulaga aemaise o le maimoaga a Samoa. Fai ia ma feau taua faaosofia mo e aluaga i lo tatou foi soifua atiae mo lenei vaitau. Afai ua sala sa ma gagana ma le ma faasoa Samoa, ia manatu matele i so outou finagalo ma se tofa faale-Atua, ia e magalo ai so ma vaivai. Faafetai nei tatou paaga, sili le faafetai le susuga i le faifeau ia Manuleleua, Lauese Manuleleua, le faletua ma le paia o le aiga alii, ia ona o le faasoa ma le tufa matagofie. Faamanuia le Atua i so o se ala, aemaise o le valaauina. Tatou toe feiloai i lena vaiaso, nuteleina lenei afiafi, tofa soifua. Lauao sinasina, po aso gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misia.